الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وخصنا بشريعة سيدنا محمد خير الأنام، وأسأله السلامة من المقام والوفاة على الإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله المنعم المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مبعوث بخير الأديان. Hadirin kaum muslimin nyang berbahagia, mak dan ayah bandum. Droeneuh nyang ka trok keunoe neupakék limong boh D. Limong boh D. D nyang peurtama datang, ka trok neuh. D nyang keudua duduk, ka neuduek. D nyang keulhèe deungoe, neudeungoe. D nyang keupeuet diam, neuseungab. D nyang keulimong diamalkan, neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagèe nyan? Binasa iman sidroe-droe ureueng ka lheueh deungoe dakwah hana geupatéh. Binasa iman sidroe-droe ureueng ka lheueh geujak beuet bak gurèe hana geupatéh amanah gurèe, peuet boh. Manyang teuh-teuh peuet boh, Teungku? Yang pertama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan nyang phôn. Yang kedua, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyan nyang kedua. Yang keulhèe, belum tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu. Yang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu, gobnyan bangai. Jadi, peuet boh macam binasa iman sidroe-droe ureueng nyang ka lheueh jak deungoe dakwah hana geupatéh, nyan contoh lôn tuan peugah, nyan geupeugah lé ulama, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Maka droeneuh mi dan ayah nyang ka trok keunoe langkah malam nyoe, bèk jeuet keu ureueng binasa iman, beujeuet keu ureueng nyang meuiman deungon na dakwah bak malam nyang berbahagia nyoe. Nama ulôn tuan Teungku Abdul Aziz, Ketua MUNA Kota Madya Banda Aceh. Jadi, kadang-kadang na adik-adik lôn tuan geulom muphom MUNA. Peue MUNA nyan, Teungku? MUNA nyoe Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Man pajan lahé MUNA ateueh nanggroe Aceh nyoe, seumeujak lahé Teungku Syiah Kuala ka lahé MUNA. Jadi, MUNA nyoe bukan orang berpolitik, tetapi MUNA orang menasehati orang berpolitik. MUNA jeuet geunasehati aneuk-aneuk tanyoe nyang teuntara. MUNA jeuet geunasehati aneuk-aneuk tanyoe nyang polisi. MUNA jeuet geunasehati aneuk tanyoe nyang KPA. Dan MUNA jeuet geunasehati seluruh masyarakat Aceh. MUNA bukan orang berpolitik, tetapi MUNA harus tahu politik. Nyan tujuan MUNA. Nyang keudua, geuboh nan HUDA. HUDA nyoe Himpunan Ulama Dayah. Himpunan Ulama Dayah. Nyoe ulama dayah nyoe geuboh ibarat ureueng peugöt ragoe, hai mak. Muphom mak ragoe? Phom. Pakon geuboh nan ureueng peugöt ragoe? Meunyoe peugöt tapée jeuet barangkasoe, mandum ureueng inong jeuet geupeugöt tapée. Tapi meunyoe peugöt ragoe payah that bak tamita. Meunyoe peugöt asèe rata jeuet sagoe, peugöt nanggroe hana sapat na. Ubé na ureueng inong mandum jeuet geupeugöt tapée, macut Inca, macut Salamah, macut Nurul, jeuet geupeugöt tapée. Tapi gohlom na ureueng inong nyang jeuet peugöt ragoe. Tinggai ureueng peugöt ragoe sidroe-droe sapat treuk keu meu'èe, beudôh inoe jaweub keu kah. Geukueh keu dalam beunoe, geukueh keu barasa, geupeugöt ragoe, geubulet-bulet geuadèe, geupeuduek bak keudè. Tabeudôh keudè, jak bloe ragoe nyan tapeugöt tapée. Meunyoe ragoe nyoe mamèh, hai mak, mamèh lah tapée. Meunyoe ragoe nyoe masam, tapée teuheng teuh. Jadi peugöt tapée jeuet barangkasoe, peugöt ragoe payah that bak tamita, peugöt asèe rata jeuet sagoe, peugöt nanggroe hana sapat na. Itulah ulama dayah. Dalam dayah nyoe mak, bahkan jameun cara seuôt geupiah mantong na limong, na peuet macam lam dayah. Ureueng Aceh jameun cara seuôt geupiah na peuet macam. Di aneuk-aneuk dayah jinoe, aneuk muda kiban cara neucok droe teuh nyang galak droe neucok teuh. Teuh peuet macam, Teungku. Nyang peurtama geuboh nan geupiah leubèe. Geupiah leubèe meujeuet mon bacut meuteupeu yum meunoe. Nyan leubèe. Leubèe malém hana. Tapi gob di gobnyan hantom peunah geuéjèk, hantom peunah geubantah haba gob. Ureueng teusiong-siong mantong leubèe. Malém hana teutueng di gob. Sigoe geuteumé meukerat leubèe, teusut leubo teukhém. Nyan leubèe jameun. Nyan geuboh nan geupiah leubèe meujeuet mon. Nyang keudua geuboh nan geupiah gurèe. Geupiah gurèe meujangak bacut deuh teulak. Lagèe Abu Hakimi geutusoe, dari beungoh geuteu'on keu piah deuh talak, ngon tak ngon malam teutap deuh talak. Watèe geuseumayang hana piah peusai-peusai keu piah nyan, teutap deuh talak. Nyan geuboh nan keu piah gurèe. Nyang keulhèe geuboh nan keu piah mugèe. Di mugèe keu piah singèe geuh nyan. Nyan geutinggai keunoe garo lé nyoe. Geutinggai keunoe garo lé nyoe. Meuka hana pré-pré singèe keu piah mugèe, mugèe keu nam, mugèe pisang nam, mugèe limong nam. Keu piah mugèe. Ka lhèe. Nyang keupeuet geuboh nan keu piah kirèe. Kirèe di deuh, nyan deuh keu. Nyan teutap dari u keu bacut, nyan geuboh nan keu piah kirèe. Kirèe hemat siteungoh mo, beutôi salah. Ka peuet boh. Nyang keulimong geuboh nan keu piah seudeh, keu piah seudeh nyang ban jirasoe. Nyan jeulaih seudeh, berarti seudeh ka jeulaih mo. Jadi adik-adik ulôn tuan aneuk dayah, kiban nyang galak gata tacok cara sôk keu piah jameun. Tapi beutaingat keu piah teungku lhok, keu piah lalok deuh. Keu piah teungku lhok, keu piah lalok deuh, nyan teungku até ka geukheun keu kèe bak piah kèe paneuk. Nyang maksud keu piah teungku lhok, keu piah lalok deuh, kon keu piah paneuk. Na tinggai lam dayah 30 thon lhok keu piah. Mé lhok. Nyang keu piah lalok deuh. Kalau dua tu piah lalok lam pekan tu jak-jak lalok. Keu piah nyan jauh tapi dia oke na. Nah, lalok. Nah, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Jadi nyan ban dayah-dayah jameun, cara-cara ureueng Aceh jameun. Lôn tuan ni, lôn lakèe meu'ah bak droe, kadang-kadang bahasa lôn tuan Meulayu gasa bak lôn tuan peugah, halôh bak droe nyang deungoe. Ataupun halôh bak lôn tuan peugah, gasa bak droe deungoe. Ilôn ka lheueh geucarôt sigoe lheueh ureueng inong daerah Aceh Barat, lôn tuan dakwah mulai ka lheueh. Karena beda bahasa. Daerah Aceh Barat rupanya hanjeuet takheun sagai-sagai nyan boh pi, boh pi ulèe. Roh lôn tuan peugah boh pi, beungèh ureueng inong, ureueng inong lôn tuan. Hai teungku, bèk peugah-peugah nyan keunoe. Rupanya daerah Aceh Barat hanjeuet takheun boh pi, bèk takheun boh po. Boh po, bahasa Aceh Barat, maaf, meunyoe boh pi, beungèh ureueng inong nyang tuha-tuha. Nyang pat pi keunan. Jadi beda bahasa. Meunan kadang-kadang bahasa lôn tuan halôh, lôn tuan peugah gasa, bak droe deungoe, lôn tuan lakèe meu'ah kepada ureueng chik keuchik nyoe, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Ka. Jinoe talop siat ayat Al-Quran mah. Talop siat. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana lazalumun kafar. Jika kamu hitung nikmat Allah yang telah diberikan kepada kamu, niscaya kamu tidak sanggup menghitungkannya. Dikah manusia meunyoe ka neuhitong nikmat Lôn nyang ka Kubri keu kah, sang han ék kahitong jai that-that nikmat Lôn nyang ka Kubri keu kah. Tapi gata tazalimi nikmat Lôn nyang geupeugah Allah. Antara laén nikmat Allah nyang ka geujok keu manusia nama, nyoe tacok ureueng agam lé kamoe. Padum na le kacok anoe lam Krueng Lam Barô Banda Aceh. Padum na le kacok anoe lam Krueng Peudada. Padum na le kacok anoe lam Krueng Arakundo. Meuribèe meter ka lheueh kapeugöt jalan. Meuribèe boh ka lheueh kapeugöt rumoh. Singoh beungoh kamé lom moto bak Krueng Lam Barô Banda Aceh, ka kut anoe lôn lam krueng geupeugah lé Allah ka teupeu lam bak u sikhan bak u manyang anoe. Uroe na kupeuyok krueng. Krueng mantong lagèe sot, anoe kacok laju-laju lam krueng, tapi krueng mantong peunah kupeulhok. Jalan meuribèe meter ka kapeugöt, rumoh meuribèe boh ka kapeugöt, tapi krueng lom peunah lhok gara-gara kah cok anoe. Dan peue uroe na kakalon lôn na kupeugöt pabrik anoe, rumoh di pucôk krueng, na malaikat geugiléng anoe meunan, geukirém anoe keunan. Mantong peunah kakalon. Nyan nikmat Lôn jai that-that kubri keu kah manusia. Tapi keupeue kazalimi nikmat Lôn? Padum na le kupeugöt eungkôt lam laôt keu kah. Kucipta eungkôt nyang paleng raya-raya dan kupeugöt eungkôt nyang paleng ubit-ubit. Eungkôt nyan meuplôh thôn udép mantong halôh-halôh jih. Alheuh kupeugöt eungkôt nyang paleng meuhai keu kah, kupeugöt eungkôt nyang paleng murah keu kah. Pakon kupeugöt eungkôt murah lagèe aneuk ciriek kah, aneuk udeueng breueh, pakon kupeugöt eungkôt murah? Beudôh ék that lagak udeueng breueh ngon aneuk ciriek teutap hanjeuet jipeuhai mak, teuga that 5000 saboh tumpôk, paleng meuhai 10000 saboh tumpôk, pakon geupeugöt Allah. Kadang-kadang na mak, bak tajak u keudè tamé péng 50.000. 25.000 ka rhot lam keh, tinggai 25.000 treuk. Bak 25.000 nyan disinan beuna breueh, beuna kupi, beuna rukok, beuna eungkôt. Kareuna péng ka rhot 25.000, tabloe aneuk ciriek that 5.000 saboh tumpôk, ka geupeugöt eungkôt murah lé Allah. Alèh pakon peugah eungkôt paya lam paya. Kadang-kadang han mita lé gobnyan lam perahu saban. Lam ka pajoh eungkôt, ka pajoh ureueng, ka na eungkôt paya kubri keu kah. Le that-that nikmat lôn ka kubri kah. Tapi keupeue ka zalimi nikmat lôn. Nyan geupeugah lé Allah. Alèh padum na le kah udép umu kah keu manusia. Kujok nafah keu kah ureueng inong dan ureueng agam siuroe simalam 22 ribèe goe. Tanyoe hai mak geubri nafah lé Allah siuroe simalam 22 ribèe goe. 11 ribèe goe tapeuék, 11 ribèe goe tapeutron. Contoh jih nafah meunoe nama. Nyan 22 ribèe goe. Gohlom takira nafah ureueng seunang. Nyan hai peue nyan. Pura na peulakèe pajak nafah bak kah manusia. Nyang pernah peulakèe pajak nafah. Tapi ka cikalon nyang meurasai Mak Daud geupeudoa nafah siuroe simalam itu. Kacok ka peutrok keudéh Banda Aceh, ka peutamong rumoh sakét Zainul Abidin Banda Aceh. Ipasang oksigen lé dokto. Sehingga payah ka pulang lima agam gob ka bayeue nafah gob peuet. Hana ka kalon nikmat lôn ka kubri keu kah manusia, pura na peulakèe pajak nafah. Nyan nikmat Allah, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Juga that nikmat Allah. Aneuk nyan kadang-kadang nikah manusia. Kubri nikmat keu kah. Kubri boh idong di ateueh haba. Bèk lé teupeue bahasa lôn, mak muphom mak bahasa Aceh? Muphom. Pakon kubri boh idong di ateueh haba? Kadang-kadang teungoh malam ka pajoh makanan, ka woe bak traweh lam puasa malam. Lam keuadaan deuk keuneuk traweh, ka cok makanan ka am, keu bulan boh rurông nyan ka basi. Dikeue idong ho bang ka basi, tacok boh rurông taböh, kareuna boh idong tawoe ngon babah, geubri boh idong di ateueh babah lé Allah. Aneuk pakon geubri boh idong lé Allah dua boh. Dua siblah ka tinggai siblah ni. Meuseu ruhueng boh idong saboh, hai bandua nafah habéh laju. Geubri ruhueng boh idong lé Allah. Kamoe nyang muda-muda, meunasah pernah trép kroh ngon beuna trép kroh. Hai peue ka hi malam ngon trép kroh, dua idong siblah bang. Alang dong na hana dua siblah tu. Geubri boh idong dua boh ruhueng, dua siblah tinggai siblah. Geubri ruhueng piôh dua boh lé Allah, dua siblah tinggai siblah. Geubri aneuk mata dua aneuk lé Allah, sakét siblah tinggai siblah, nikmat Allah geubri keupada tanyoe. Jai that-that nikmat Allah, muhai that-that nikmat Allah. Alèh di ateueh boh idong, di ateueh babah geubri boh idong. Di ateueh boh idong geubri mata lé Allah. Silintang mata geubri ureueng piôh pakon. Watèe tuha nyang umu 50 thôn, 60 thôn mata ka kabur ni. Tacok kacamata tapasang. Ban tapasang kacamata, badai kacamata iduek ateueh boh idong, pha kacamata iduek ateueh ureueng piôh. Boh cit nyang boh idong geupeudong Allah bak rueng, pat tapéh patéh nyoe geuidong kacamata saboh mak. Pat tapéh labang limong ji boh idong kacamata. Nyan nikmat Allah, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyang keujeuet meunyoe takaji hai nikmat Allah nyang geubri keu tanyoe lé Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, 'oh tapeuriksa ayat Quran, brat keu Aceh ayat nyan. Brat keu Aceh. Ulôn tuan ini pernah tuan langkah keliling-keliling kota Mekah dengan kota Madinah. Ngon soe? Ngon Abu Kuta Krueng dan Abu Pia Pasi. Di kota Mekah geujok lé Allah saboh mon Zam-Zam saja, mon Zam-Zam. Mon Zam-Zam nyan geutôk seumayang ngon geujép ié. Meunyoe keuneuk rhah ija keuneuk manok, ié laôt dipeutabeuet lé awak Mekah mak. Ié laôt dipeutabeuet. Jadi ka lagèe ié mon nyan ngon rhah ija ngon manok. Hana krueng meusaboh meuabeuet dan di kota Madinah, di kota Mekah. Aneuk di kota di India, nanggroe India geujok saboh lé Allah Sungai Gangga. Hana neuheun, hana sapeue di India. Di Mesir geujok lé Allah saboh Sungai Nil, Krueng Nil. Laén hana sapeue na meuparit dan mak. Di nanggroe Aceh nyoe geujok lé Allah ini nikmat Allah. 161 krueng. 161 boh krueng. 73 nyang rayeuk-rayeuk, 88 nyang ubit-ubit jumlah krueng. Gohlom tapeugah parit, rata parit, nangkeuh seupat, nangkeuh trok, nangkeuh seugoe, nangkeuh pacé macam. Gohlom tapeugah neuheun bak tapeurala udeueng ngon muloh. Pernah geutanyoe Aceh mak tapajoh bu dua watèe hantom pernah tapajoh eungkôt. Nyan dum nan pakon, karena geutanyoe tazalimi nikmat Allah ataupun beu-o. Le that nikmat Allah geubri bak nanggroe Aceh nyoe, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Jumlah gunong geujok lé Allah nanggroe Aceh nyoe 36 boh gunong. Nyang rayeuk, gohlom tapeugah gunong nyang ubit-ubit. Rata gunong hai mak jeuet tapeulah seulamat. Tapi ureueng Aceh kadang-kadang boh keuntang nyang peusan di Medan keunoe. Jumlah pulo, ya Allah, 116 boh pulo. Pulo. Pulo Sabang, Pulo Simeulue, 116 boh pulo. Golom takira pulo biet-biet jai that-that nikmat Allah geujok geutanyoe hadirin kaum muslimin. Tapi manusia geuzalimi nikmat Allah. Le that-that nyan. Nyang keujeuet, ulôn tuan pernah tuan dakwah di Kuala Lumpur peuet boh teumpat. Di Kuala Lumpur peuet boh teumpat. Di Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keramat. Ketika meninggal wali Teungku Hasan di Tiro. Ada nyang muda nyang ka lheueh undang lôn tuan di masyarakat Aceh nyang na di Kota Batam. Malam pertama lôn tuan dakwah di Sengkuan Batu Ampar. Mantong malam kedua lôn tuan dakwah bak meunasah masyarakat Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh nyoe, lôn pernah tuan deungoe dakwah ureueng Medan. Lôn tuan pernah tuan deungoe dakwah ureueng Jakarta. Lôn tuan pernah tuan deungoe dakwah ureueng Malaysia. Hana saban lagèe dakwah geutanyoe. Golom na pernah geukheun lé ureueng Malaysia, "Mari kita kembalikan Malaysia sekarang sebagaimana Malaysia yang ditinggalkan nenek moyang kita." Tidak ada. Mari kita kembalikan Jakarta sekarang sebagaimana Jakarta ditinggalkan nenek moyang kita. Tidak ada. Mari kita kembalikan Jakarta Medan sekarang sebagaimana Medan yang ditinggalkan nenek moyang kita. Hana, hana ikut. Nyang na kheun tok wajéb takheun keu Aceh. Mari kita kembalikan Aceh sekarang sebagaimana Aceh yang ditinggalkan nenek moyang kita. Geutanyoe Aceh, pakon? Ureueng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda. Itamong Belanda keunoe jak meurakan, ulèe balang geubagi dua, nyang ladôm keu kafé, nyang ladôm keu Islam, dijok jabatan ulèe Belanda. Said Abdurrahman ngon Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang, dijok jabatan ulèe Belanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang, imeum nyang phôn Syiah Kuala, lé ulama geupeudong syariat, nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang, nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé, bèk tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang hai mak, sumbangan Habib Muhammad Jamalul kepada ulama Aceh, teumpat geumubuek jadikan tanoh musara. Di sinan ulama-ulama Aceh geucok hasé tanaman Blang Padang nyoe. Jinoe kiban ka lapangan Blang Padang. Alhamdulillah mantong lagèe sot, siblah milék TNI, bukan milék sebenarnya, teumpat geupeugöt acara TNI, dan siblah untuk woe keumanusia nyang na geupeudong pesawat saboh. Nyan Aceh jameun hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Nyang keujeuet kadang-kadang na aneuk muda Aceh nyang jak Banda Aceh, 'oh tatanyong nyan pakon geuboh jalan saboh jalan Muhammad Jam di Banda Aceh. Mungken nyoe tatanyong bak aneuk muda Aceh, dijaweueb, "Hai Teungku, jameun lom na ureueng pakèk jeuem nyang geuji pakèk jeuem phôn." Mungken meunan jaweueb. Karena di likot Hendra Hendri Bakso na saboh kuburan bersejarah. Dalam kuburan nyan na lhèe droe ureueng. Di teungoh-teungoh Habib Said Habib Muhammad Jamalul. Beliaulah yang menyumbang lapangan Blang Padang kepada ulama Aceh. Jadi karena kuburan beliau nyan toe that-that ngon jalan raya, geuboh nan saboh jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyoe Muhammad Jamalul. Beliau yang menyumbang lapangan. Maka geuboh nan saboh jalan Muhammad Jam. Nyan sejarah Aceh jameun hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Nyang keujeuet meunyoe takaji, 'oh na beda Aceh jameun, 'oh na beda Aceh jinoe. Jiôh that-that, jiôh that-that mak. Sultan Iskandar Muda geuamanah bak ulama-ulama Aceh. Hai ulama Aceh, Sultan Iskandar Muda seubeunajih hai mak. Watèe keuneuk boh sultan, beliau nyan hana geutem sultan ilèe. Lôn bèk ilèe neuboh keu sultan, karena ileumèe agama bak lôn gohlom na. Karena Sultan Iskandar Muda lahé di Aceh Raya, keturunan daripada Muta Alam. Lôn jak beuet mita ileumèe, ho jak beuet di ureueng Buaya Pidie jak beuet. Malém geubeuet Sultan Iskandar Muda di Pidie, barô woe Aceh Raya, watèe woe ka meujambang, ka meunyanggut, ka hebat. Itanyong lé ureueng, soe nyan hom? Tanyong keudéh, soe nyan hom? Tanyong keunoe hom, karena hana meusoe na geuboh nan po teumeudoh hom. Jadi nyan Sultan Iskandar Muda. 'Oh lheueh nyan barô geuduek keu Sultan Aceh, geuamanah lé Sultan. Wahai bansa Aceh, dalam nanggroe Aceh nyoe nyang ulama beuh nyang tamatan dayah beuh. Meunyoe kon tamatan daripada dayah Salafi nyan kon ulama, nyan amanah Sultan Iskandar Muda. Lôn amanah bak gata hai bansa Aceh. Apabila tapiléh Teungku Geuchik dalam Nanggroe Aceh beuna 7 boh syarat. Meunyoe hana 7 boh syarat, han jeuet keu Geuchik jameun mak. Nyan amanah sultan. Nyang peutama, beurumur 40 tahun. Karena Rasulullah geulantik menjadi raja umur 40 thon. Baru mantong jeuet keu Geuchik karena umur 40 thon. Nyan amanah sultan yang muda. Yang kedua, mengetahui hukum Allah dan Rasul. Muphom hukum Allah dan hukum Rasul na geujak beuet. Nyang keulhèe, mengetahui adab, kanun dan resam. Nyan lhèe boh beuna bak calon Teungku Geuchik jameun. Nyang keupeuet, keturunan orang yang baik-baik dan mulia. Geukalon keturunan lom, toh keturunan jih nyoe ureueng mulia, baru jeuet keu Geuchik jameun. Nyang keulimong, orang yang dicintai masyarakat dan geucintai masyarakat. Lé masyarakat galak keu gobnyan, gobnyan galak keu masyarakat. Nyan calon jeuet keu Geuchik jameun. Nyang keunam, orang yang suka melakukan kebaikan. Galak bak buet-buet gét gobnyan. Meunyoe bak buet-buet gét gobnyan jak ukeue. Nyang keutujôh, orang yang menjauhi kejahatan. Menjauhi kejahatan nyoe na lam gampông nyang jipeuduek judi. Ka peutrön keu Geuchik, meunyoe kah mantong ka meu'en judi ataupun ka meu'en batèe, lôn han kutem Geuchik, nyan menjauhi kejahatan. Nyan tujoh boh syarat-syarat jeuet keu Geuchik jameun nyan dan. Neuci kalon inoe siat lam nanggroe Aceh padub boh na syarat. Bak geutanyoe nyoe takalon tacalon Geuchik hadirin, mungkin jiôh hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Syarat jeuet keu Teungku Imum pih tamah lhèe boh teuk nyang jeuet siploh. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran, syarat jeuet keu Teungku Imum. Nyang keusikureueng, dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Nyang keutujôh, orang yang menjauhi. Nyang keusiploh, orang yang panjang akal dan luas wawasan. Luas wawasan nyan, Emi, lôn teuingat lôn salah satu jameun sidroe peureulèe. Watèe lôn tuan di Jeunieb, na sidroe ureueng keuneuk jak meunikah keunoe u Beudada. Sibuleuen keuneuk nikah ka lheueh geuhôi Teungku Imum udép u rumoh ilèe. Nyan lah, di gata kujak meunikah lah sibuleuen treuk Teungku. Meunyoe meunan tajak u rumoh tameunoe rukon Islam lé. Bèk jeuet doa-doa meunoe rukon Islam padub peukara, rukon iman padub peukara. Rupanya nyang lah nyan droe that, droe wali. Ka 15 malam geupeunoh di Teungku Imum meusapeue hana jeuet. Nyoe di gata nyan lah bèk tapeumalèe lôn ngon ureueng Beudada beuh. Kiban cara gata beujeuet tajaweueb u Teungku Imum. Biet-biet hana jeuet ka sibuleuen geupeunoh lé nangka Teungku Imum, ata Teungku Imum bèk malèe. Teungku Imum jameun. Rupanya trok keudéh bak kantô ka wakèe keunoe u Beudada jameun. Kemudian ku wakèe geuhôi lôn tuan, persilakan ayah pihak linto barô dan pihak ata barô lam kawan dalam mandum. Trok keunan dalam geutanyong lé Teungku wakèe. Ho ka gata nyang Allah, nyang pat lôn tuan Teungku. Di gata peue ka setuju bak mak tuan, calon mak tuan gata, gata selaku meulintèe sigohlom lôn peunikah? Geujaweueb lé Teungku Abdullah nyan, mungken Teungku ka setuju. Pajan tapeugah meunan, 15 goe lôn mè batèe jih keu lôn cok, hantom peunah geutam. Peunah hana lôn puwoe sidroe simalam meutanyong, dan berarti ka setuju Teungku, oh, nyan ka setuju that, ka setuju that. Bukan Allah. Sigohlom gata takeuneuk meunikah, lôn keuneuk tanyong rukon Islam bak gata padub peukara nyan lah. Nyan hana jeuet. Tapi na geupeunoh akai lé Teungku Imum. Rukon Islam padub peukara nyan lah, padub bak Teungku, dum ngon bak lôn tuan Teungku. Lôn tuan hana dawa-dawa Teungku. Hai sikon meudawa Teungku, kai rukon Islam padub peukara lôn tuan. Padub bak Teungku, dum ngon bak lôn tuan. Ci Teungku kheun padub. Hai pane jeuet peugah, pane jeuet peugah, berarti Teungku kriet. Kon kriet, nyang bak lôn tuan rukon Islam limong peukara, nyan lah ka keulimong Teungku, padub Teungku na. Ya, ka Teungku nyang jameun. Sampai rukon iman mandum jadeh meunikah, nyan lé ka Teungku nyang jameun. Nyan lé hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Alah teuingat sidroe teuk lôn tuan Teungku Imum, cit lôn Teungku Imum cit jameun. 18 thôn Imum meunasah lôn teungoh. Na sidroe ureueng sakét peurumoh geuh. Meucara ureueng jameun nyan mak, bidan ureueng meulahirkan jareueng geumè rumoh sakét jameun. Jareueng. Ubé-bé bak pisang beueng lahé manyak hantom peunah geuplah peurumoh. Nyan cara jameun geuteusok. Dak peunah. Óh lheueh nyan ureueng sakét jareueng that geumè rumoh sakét. Geuraja geuseumbong. Meunyoe ka lheueh geusambong ngon ayat dua lhèe goe hai patéh licén, barô geubeurangkat ngon jén. Geubeurangkat miseue ka lheueh baca ayat, maklum tuan jén na geubeurangkat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hana meudoa, geubalek doa, geubalek lagu, geumeurakan ngon jén, geumeurakan. Cara geumeurakan bri saleuem keu jén. Assalamualaikum, hai Raja Intan, gata di dalam, kamoe di luwa, nibak malam nyoe tanyoe meurakan meulagèe infak ngon asoe kaya. Ulôn jak cok rot bapo samalam ateueh kuburan lam seupôt buta, peue na peureulèe lakèe beurijang, peue kamoe intat meusawa sukla, asai beupuléh lakoe incap dang jih kamoe intat tacok keu gata. Ipike Raja Intan rupanya ngon nyang meurajah nyan. Puléh ureueng sakét. Puléh ureueng sakét jameun kana jén lam tuboh ureueng sakét nyan ngon ureueng meurajah. Nyan kai ureueng jameun mak jarang that-that. Jinoe kadang-kadang ubé kaca buah rayeuk manyak péng tah peuet meuhai cok. Jameun hana jarang that lawan. Ka lheueh meunyanyi kamoe intat kamoe. Rupanya ka puléh ureueng sakét nyan lhèe buleuen. Di lingkeue lhèe buleuen ureueng sakét teuh lam. Ka jak duek jak jam. Geuplueng peurumoh nyan keudéh rumoh tuan bak ayah lôn tuan. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Geuthai burai, Teungku, beurangsa, beurangsa, meunyanyi kamoe intat kamoe. Abu ni meh ka puléh nyoe ka na dak lom, Teungku, hana ngon lôn sie, Teungku, kamoe putôh that-that lôn. Meukiban cara, Teungku, Abu ni meh ka sakét geulom, tam geupeugah haba sidroe seumalam, hana teubiet su lé. Geukheun lé Teungku Imum jameun, ka meunan jak. Taglong lukée lhèe boh, bisan tapeuduek deungon beusoe, bisan tapeuduek parang-parang, bagi Teungku hana kamoe urusan, kamoe urusan lôn Teungku Imum. Trok Teungku Imum beungoh beulangong ka na ateueh lukée, parang ka na sinan, geubeudôh Teungku Imum beugét Teungku Imum beulangong. Ho ka gata Raja Itam. Nyoe sinyak Itam nyoe gasien that-that, bèk lé takheun jak teubi kamoe Itam saboh gata, meuaneuk lhèe uroe malam ka deuh. Meunyoe pih gata hawa di kamoe Itam, cok kèe keu Teungku Imum, cok kèe. Nyan Teungku Imum ka puléh. Latih jeuet jameun jih Teungku Imum, gara-gara nyan lôn jak pajoh gobnyan. Beurangkat tapeumah ka puléh lakoe nyan cah mak. Nyan jeuet jameun deungoe Teungku Imum. Ka lagèe jeuet jinoe teuma. Bèk Teungku Imum mungkin deungoe jeuet jinoe teuma. Jeuet jameun deungoe puléh ureueng sakét deungoe mak. Nyan dum akai jameun hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Nyan cara jeuet Teungku Imum luwah wawasan. Alai cara jeuet Teungku Imum cit meuseujid, ka tamah limong boh treuk. Limong boh treuk. Nyang keusebelah jujur, adil dan amanah. Hana meuleusat amanah mah. Jujur. Nyang keudua blah, bukan keuturonan budak, kon blah lamiet. Alhamdulillah, di Aceh hana blah lamiet. Nyang keulhèe blah mencintai fakir dan miskin, geusayang ngon yatim, fakir dan miskin. Nyan Teungku Imum cit meuseujid jameun. Nyang keupeuet blah tidak bersifat tamak, hana sulet, hana korupsi, hana sapeue-sapeue. Nyang keulimong blah dapat mengimami salat Jumat dan mampu baca rukun dua khutbah uroe Jumat. Nyan 15 boh syarat, syarat jeuet keu Teungku Imum cit meuseujid. 10 boh syarat, syarat jeuet keu Teungku Imum. Tujoh boh syarat, syarat jeuet keu beuchik. Nyan di Aceh ék tapeugah lom, alhamdulillah ék tapeugah lom ni, nyan aman nanggroe Aceh nyoe hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Pakon tuan peugah lagèe nyan? Geukheun ureueng jameun nama? Talo prang keunong taki. Talo khanduri baca doa. Talo prang keunong taki, talo khanduri baca doa. Tanyoe taki kana pre-pre. Maksud talo khanduri bak baca doa, hai mak, nyan dua ho nyang makna. Adakala pemimpin geubantu saudara droe mantong nyang ka lé masyarakat. Tausie leumo dua boh, taundang jamé 2000 droe. Habéh ada jamé, di ateueh poh 10 malam di Teungku Imum bak geubaca doa, Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Takheun amin, amin. Nyan keuh mak Teungku Imum. Kon keuh mak nyoe ka takheun amin Teungku Imum. Nyan meunan talo prang keunong taki, talo khanduri baca doa. Talo Quran bak wa'tasimu, al-Islamu talo agama. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi, tiada tinggi daripada agama yang lain. Tapi Islam taboh tanoh kiamat, tanyoe dan hak keudua tu. Nyan Peutalok Quran bak awak tasimu, al-Islamu peutalok agama. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kepada tali Allah, janganlah engkau bercerai-berai. Baik kau pakai-pakai dari keluarga. Tapi dong tamui uroe malam terus. Saboh mak saboh yah kan lagot. Nyang beuikat dalam Quran hadirin, daek tanyoe keu. Al-Islamu peutalok agama. Islam itu tinggi, tiada tinggi daripada agama yang lain. Tapi Islam taboh tanoh, taék tanyoe watèe sama dengan nyan ka tatalok Islam, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Talok kitab bak ama bak lu. Talok teungku hana belanja. Ketika tabeuet dalam dayah watèe kheun ama bak lu di teungku, bèk tajangak lé ujong di, bèk tapeugah salah kitab. Nyoe watèe geukheun dibri ama bak lu, ka ujong tampôh rumoh mata tapeugah hana beutôi kitab. Talok teungku péng geuh hana. Nyang nan talok teungku péng hana ini. A, B, C, D, alif, ba, ta, sa, saban. Nyang mengajar A, B, C, D nyoe padum sibuleuen. Nyang mengajar alif, ba, ta, sa padum sibuleuen. Nyan talok teungku péng hana. Alhamdulillah, Muna pusat dan Muna kota bersama Teungku Irfan. Teungoh tapeujuang teuntang hai teungku-teungku dayah ukeue. Beusaban lagèe umanjan A B C D, hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Ukeue nyoe akan datang, hadirin kaum muslimin. Baru jalan agama itu. Mamèh, mamèh, mamèh ie susu. Ngon mamèh madu teuntèe na beda. Nyang paleng mamèh beutameungaku, naseuhat teungku mamèh lumboi sa, naseuhat gurèe, naseuhat gurèe. Mamèh that. Dalam dayah, hai mak, ulôn tuan bangga bak tuan geuh lam dayah. Lôn ubit that-that mantong watèe nyan. Tapi lôn seulalu geuhôi lé gurèe, ho ka droe teungku lôn deungoe. Teunang that-that. Gurèe geutanyoe ka 70 thôn umu geukheun droe keu murit. Meunyoe dari peudada ho ka droe teungku peudada, pakon bangai that droe na phai kitab teungku peudada. Padahai teungku peudada nyan aneuk miet mantong hai mak, tapi geukheun droe lé gurèe. Indah sekali dalam dayah. Mungkin bak teumpat laén kau bodoh, kau langsung indah dalam gurèe. Maka meunyoe beuet lam dayah hai mak, trok 30 thôn meunyoe beuet. Pakon 30 thôn? 20 thôn geubeuet nyang meutuléh, 10 thôn geubeuet nyang hana meutuléh. Ka lheueh malém geubeuet nyang meutuléh lam dayah 20 thôn, geupeubeuet di gurèe lom nyang hana meutuléh lam dayah. Hukôm andai kata, hukôm soal jika, nyan trép that bak tabeuet lom 10 thôn. Na saboh lam Quran, lam hukôm dayah, mak ulama hukôm andai kata. Andai kata sidroe ureueng inong geuék ulèe geujak meuladang. Nyan geutanyong lé ulama. Andai kata teuka saboh asèe agam dipeurkosa ureueng inong nyan diglé. Hana soe pula asèe peurkosa ureueng inong nyan di asèe agam. Andai kata wanita tersebut hamil, meumè bak dipeurkosa lé asèe. Andai kata lahir seorang bayi, laki-laki dan perempuan, miseue lahé manyak bak ureueng inong nyan, dipeurkosa ureueng inong nyan lé asèe. Ureueng inong nyan Islam. Andai kata bayi tersebut lahir, andai kata bayi tersebut sudah dewasa, kiban hukôm teungku? Na payah seumayang teungku? Seudangkan ma jih peurkosa lé asèe ban lahé aneuk miet, agam atawa inong, ureueng Islam ureueng inong nyan. Kiban hukôm teungku? Nyan hana meutuléh lam Quran, lam dayah, nyan ileumèe hana meutuléh. Hukôm andai kata. Geupeututoh lé ulama wajéb seumayang. Ma yah asèe, adak yah asèe, pajoh wajéb seumayang. Nyan tacok saboh natijah. Óh tawoe rumoh takheun nyan. Beuklam na dakwah Teungku Aziz nyan. Na sidroe ureueng inong dipeurkosa lé asèe, lahé saboh aneuk, yah batin manyak nyan asèe. Wajéb seumayang keupada teungku dayah. Peulom keu kon asèe nyan. Nyan duma. Seudangkan aneuk manyak jih yah asèe wajéb seumayang, peulom yah batin kon asèe. Nyan tacok saboh natijah. Nyan hukôm andai kata mak le that-that lé hukôm andai kata. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet kitab fiqah, rôh lam salah buet jahé. Nyang keulhèe meuhana tabeuet kitab tasawuf, rôh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meuhana tabeuet ileumèe mantek, ka tatuh tika. Ulama nyang dikira ulama di Aceh nyang tamatan daripada dayah. Meunyoe kon tamatan dayah, nyan kon ulama. Nyan amanah Sultan Iskandar Muda. Meurayeuk-rayeuk pucôk bak labu, Ngon rayeuk bak u teuntèe na beda. Nyang paleng rayeuk beutameungaku, rayeuk that teungku deungon beulaga. Muphom mak beulaga? Ngon beulaga-beulaga mabök 24 jeuem rayeuk that ulama, hadirin kaum muslimin nyang berbahagia. Meuleubeh-leubeh dosen ngon guru, leubeh meusyeuhu ayah dan po ma. Nyang paleng leubeh beutameungaku, leubeh that teungku peubuet alif ba, leubeh that droe mak ureueng tanyoe mak peubuet alif ba ta sa jim ha kha dai dai panyang jilai. Beuet jameun mak hana saban lagèe beuet jinoe. Beuet jameun le that-that puyoe teuh. Nyang bak lôn tuan jameun jak beuet bak mi Barit, mi Abi Nasri, syedara lôn tuan. Peutama kamoe yue keu mak dan yue keu yah, meujak beuet maka meutem jak beuet. Nyang keudua yue keu gurèe, mak tahoreumat gurèe. Nyang keulhèe yue keu bak salah nibak Isya, nibak inan, ngon jijak nibak malam na burông bak salah Isya. Dan na beuet lima saat saboh. Teungoh malam lheueh beuet kamoe jiwoe yue keu bak salah nibak Isya na beuet lima saat. Jak tawoe hana jak keu malam uroe nibak bak u ridong tanyan. Lheueh peue yue mak, jinoe sapeue tayue dilèe tajak Honda. Lé cit pada kota, maka sapeue tayue dilèe, jameun lheueh peue yue maka ureueng malém hadirin. Jinoe lé ba darang ulôn dapeuet dan raka ulôn. Nyan beda that jak beuet jameun ilèe. Meunyoe tabandeng ngon beuet Syekh Abdul Qadir Jailani mak reuloh teuh. Reuloh teuh. Nyang keujeuet ulama jameun lé geubeureukat. Rukon di Jeunieb jameun geubeureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang. Beureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang bak geujak muprang kafé Beulanda. Peutunong bacut meunasah Lheueh Simpang, baru nyan kubu syuhada. 44 droe dalam kubu nyan teumasok keunan bayi gohlom na. Nyan di Jeunieb mak, baru tuan. 44 droe. Pane bayi nyan? Ureueng inong jameun mak, geuteupeue beureuséh lakoe jak prang kafé uroe nyoe. Dan ka lheueh leumah lumpo lakoe nyang syahid beuseureuta gobnyan. Bak siuroe han geupuléh-puléh lakoe geuruwah, geukheun lakoe, "Dek, woe dek gata rumoh lôn jak prang kafé dek. Gata teungoh hamé dek, sikureueng beudeuet peutimang bayi lam kandungan lôn hana lôn woe bak sigoe ngon droe lôn woe." Geuwa lakoe, trok kafé ditimbak, mak sineuk aneuk udeb. Teumbôi bayi lam kandungan, teumbôi rhueng lakoe, teumbôi tuboh droe, sineuk aneuk udeb lhèe droe ureueng meuninggai. Maka geubeureukat, beureukat Teungku Syahid Lheueh Simpang bak geujak muprang kafé Beulanda. Peutunong bacut meunasah Lheueh Simpang, u baru nyan kubu syuhada. Geupeuwajéb kheun lam rukon Jeunieb mi dan yah, maka geubeureukat. Nyan duek. Nyan inong jameun. Inong jinoe lhèe uroe leupah lakoe di lakèe taleueng. Nyan duek. Pakon geubeureukat Syekh Abdul Qadir Jailani? Syekh Abdul Qadir Jailani mi jak beuet hana saban lagèe jak beuet jinoe. Beliau nyan geujak beuet bak saboh gurèe nyang cukup jiôh ka han tem malém-malém. Trok di bak gurèe, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Soe nan gata nyan?" "Abdul Qadir Jailani, Abu." "Peubuet keunoe lôn keuneuk jak beuet bak Abu." "Man ék tabeuet nyak bak lôn nam droe sigoe ureueng beuet?" "Ék, Abu." "Meunyoe gata yakin takeuneuk jak beuet bak lôn, ci mita apui nyan, saboh pruet lhèe nyan jeuet lôn beuet apui." Nyan masa Syekh Abdul Qadir Jailani mi apui ka mudah. Neucitayang bapak mungkin. Thôn 69 na kèh lam rumoh, keucuali meukèh seulaweuet bai tamong mantong. Ulôn tuan jak mita apui tujoh boh rumoh, po lam rumoh, nyak mita apui keuneuk geubu, meuseukén that apui. Bahkan batèe ngon batèe geupèh, nyak geupeuduek lé jok lé apui, meuseukén that apui lam masa Syekh Abdul Qadir Jailani. Geukheun Syekh Abdul Qadir, "Oh, na Abu di likot bak jalan simpang jih, na ureueng tuha sidroe teungoh geumadeueng geurahô muka deungon geulagu jaroe." Kian lakèe boh lé. Geubalek Abdul Qadir Jailani bak simpang jalan, bak Abu nyang peudeh apui nyang peudeh jalan. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam," geuseuôt ureueng tuha nyan. "Toh gata?" "Abdul Qadir Jailani." "Peue na pakat tajak keunoe?" "Lôn keuneuk jak beuet keudeh, Abu, hanjeuet keu beuet lé gurèe meunyoe hana apui bacut. Man tujuan tajak bak lôn, talakèe apui dan meujak beuet nyoe." Geusalop lom mata ureueng tuha nyan. Taci kalon sigoe mata lôn padub le. Bak geujingeuk lé Abdul Qadir Jailani, "Sineuk, Abu." Nyang sineuk treuk, "Ruhu, Abu, ruhu, ruhu. Tasut lam mata gata, sineuk pasoe lam mata kèe, beujeuet tacok apui." Ngon bèk tamat apui. Subhanallah. Lôn suet lam mata lôn, Abu, sineuk lôn pasoe lam mata droe. Nyoe, ngon bèk tamat apui. Rupanya nyoe kon manusia biasa, manusia luar biasa. Abdul Qadir Jailani semenjak manyak beliau nyan kana hikmah kepada Allah. Demi ileumèe Allah, lôn jak beuet, ya Allah. Geucungké di mata, geucok di mata, plup, geupeuleueb lam mata po apui. Meuheueh darah. Cok nyan apui, jak beuet lé. Geugeutuk di po apui, jak beuet meutuah. Ôn trok bak gurèe keudéh. "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Ka na apui?" "Ka na." "Nyan pakon meudarah?" "Aneuk mata lôn keuneuk lôn sot, Abu, lôn pasoe bak po apui meuhan-han geubi apui." "Aneuk mata gata tasot tapasoe bak po apui?" "Nyoe, Abu, meuhan-han geubi apui." "Alhamdulillah, ka na tujoh droe aneuk murit lôn ngon gata nyang jak beuet keunoe." Geurahop muka lé gurèe, geugisa aneuk mata lé geuh. Nyan ban Syekh Abdul Qadir Jailani jak beuet. Maka seluruh ileumèe silèe, seluruh ileumèe beusoe meudum hikmah. Beureukat doa Syekh Abdul Qadir Jailani, beureukat kalam kalimah la ilaha illallah. Cukôp taseusalkan dipeuhareuem meukaôi, dipeuhareuem meuhajat, dipeuhareuem khanduri maulid, dipeuhareuem segala-gala. Hareuem dan meuhajat, ya Ilahi wa ya Rabbi wa ya Sayyidi wa ya Maulana, beureukat Makkah Madinah, beureukat Baitullah, beureukat Quran 30 boh juz, deungon beureukat agama Islam, deungon beureukat gurèe lôn Teungku Syiah Kuala Neubri, ya Allah, beupuléh aneuk lôn. Lôn sie kaméng saboh bak kuburan Teungku Syiah Kuala, oh aneuk lôn puléh, lôn seumayang sunat dua rakaat bak kuburan Teungku Syiah Kuala, hukôm jih syirik. Ibi deungon, ibi deungon. Syirik. Nyang hareuem seumayang bak kubu, dikeue deungon seumayang kubu. Meunyoe di binéh sah. Keucuali ureueng ka lheueh taseumayang, gohlom taseumayang manyét, ureueng nyan, nyan jeuet taseumayang dikeue deungon manyét kubu. Nyan jeuet. Miseue meuninggai syedara neuh, droe ban woe Medan. Neujak seumayang manyét, kareuna hana teuntèe manyét, nyan jeuet dikeue geutanyoe manyét. Tapi meunyoe ka lheueh seumayang manyét, nyan hana jeuet lé seumayang dikeue deungon manyét, dikeue manyét keucuali sampoe manyét sah seumayang mak hana. Cukôp sah. Meunyoe hareuem tameukaôi. Ingat lôn tuan Syekh Ahmad Junaidi bak sidroe geumè sidroe murit mak. Geujak lingkeue krueng. Ôn trok bak binéh krueng geukheun bak aneuk murit nyan, "Nyoe tutoe neuh, tanyoe meusileupah dan lingkeue. Di gata na ileumèe jak keu ie." "Hana, Abu, bèk gata balek." "Bèk, meusti tajak balek krueng." Meukiban cara teuma, tapeubeureukat lôn mantong keu gurèe. Bismillahirrahmanirrahim. Deungon beureukat gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, neubi ya Allah Teungku lôn beujeuet neujak keu ie beusaban-saban lagèe gurèe lôn jak. Lheueh geuniet meunan geujak aju sama-sama gurèe, geupeuduek tapak gurèe, geupeuduek tapak murit, geupeuduek tapak gurèe, geupeuduek tapak murit. Ôn trok bak teungoh ie dipike lé aneuk murit, barô gurèe lôn peubeureukat ka jeuet lôn jak ateueh ie, peue lom lôn peubeureukat nama Allah san jeuet lôn po. Ibalek teudoa. Hana ikheun lé gurèe peubeureukat. Ya Allah, deungon beureukat Droeneuh kheueh, ya Allah, sehingga lôn jeuet lôn jak ateueh ie. Watèe pinah nama gurèe, seubut nama Allah, plup, nom. Keureupèh keureupôh, keureupèh keureupôh lam kareung yue boh. Ipike lé aneuk murit, nyoe peue gara-gara lôn pinah nama gurèe, lôn seubut nama Allah lôn boh. Ya Allah, ya Teungku, meunyoe beureukat, beureukat geudoa gurèe lôn Syekh Ahmad Junaidi, beutimu lom lôn, ya Allah, meusajan gurèe lôn, ya Allah, lom dikeumbali lom keu nama gurèe. Plup, timu teudong likot gurèe. Geukeureuléng lé Syekh Ahmad Junaidi likot, tanyong, "Awak that manoe nyan?" "Ka lôn manoe, Bu, trok dah lheueh lôn peugah." Trok dah doi ie geutanyong lé gurèe, "Pakon gata bunoe, peue tameulangue, peue talangue jeuet?" "Kon, Bu. Dari binéh ie lôn jak lôn peubeureukat nama Droeneuh jeuet lôn jak ateueh ie. Lam até lôn nyoe lôn peubeureukat nama Allah san jeuet lôn po, lôn pinah nama Droeneuh gurèe lôn seubut nama Allah maka lôn nom." "Ya Allah," kheun gurèe, "keupeue jak seubut nama Allah di gata, meutuwah Allah gohlom geuturi gata, gata gohlom taturi Allah." Ilôn geuturi Allah, ilôn lôn turi, Allah geuturi lôn. Ilôn cukôp toe deungon Allah, Allah toe that ngon lôn. Ilôn lôn éh sajan Allah, nyan Allah sajan lôn. Lôn jak sajan Allah, lôn klik ngon Allah, lôn khém ngon Allah. Lôn jak ateueh ie bunoe nyan ngon Allah, lôn toe that deungon Allah. Bak lôn mantong tapeugah hai lôn lakèe bak Allah, lôn jok gata, kareuna gata lôn turi Allah. Maka hana hareuem hai mimi, hai abu-abu, beureukat gurèe lôn Syekh Abdul Bulan, beupuléh lôn hana hareuem, kareuna gurèe nyoe ureueng toe deungon Allah. Nyang bèk takheun keu gobnyan Allah nyang hadir. Nyang geujeuet nyoe meunyoe keuliru masalah agama, bèk salah teumpat teumanyong, beuna hai lôn. Bèk salah teumpat teumanyong. Watèe ka rumoh ureueng inong di rumoh, di ureueng agam-agam, bèk ka teumanyong bak ureueng éh meunasah. Ka 17 thôn ureueng éh meunasah, ka teumanyong peundapat, kiban cara peue? Ma Ibrahim meuklam ka lom, keu mana beungoh sampoe ngon militer, keunoe goh tajok meulén, patéh apa? Kayue taleuek droe lé Imam Ibrahim, ureueng peudapat droe kiban apa? Geujaweueb lé ureueng meunasah, "Tapatéh kèe nyang aman." "Kupatéh, Pak." "Tataleuek lé peunoh gata, taéh kèe meunasah." Ikèe ka 17 thôn keu meunasah, na soe peukeureuja, kuwoe-kuwoe pun pajoh-pajoh keurok. Nyan salah teumpat meunyang. Nyang maksud keliru masalah agama, tatanyong bak ureueng, bak ulama-ulama. Bèk tatanyong bak ulama. Nyang keujeuet nyoe tanyoe karu ureueng inong bèk tatanyong peundapat bak ureueng inong. Tatanyong peundapat bak ureueng nyang pernah karu ureueng inong. Kiban cara nyoe, mak neumé beuklam ka keujadian lom. Yue taleuek droe kiban ureueng peundapat droe meunoe meutuah. Mak neumé gata lagak that mantong, muda that mantong, di gata mantong muda. Meunyoe uroe nyoe tacre di gata, lusa ka trok linto laén. Di gata meunyoe uroe nyoe tacre nyoe, singoh tapeugah laén laju na dara barô laén. Tapi sayang, 'oh iwoe aneuk bak mak yah gob. 'Oh iwoe bak yah mak gob. Seuleubeuet aneuk nyan duek lam mall nyoe, tapatéh lôn tameusabar-sabar meutuah. Tanyoe rumoh tangga sabe karu, ilôn takalon ngon mak neumé. Thôn 60 seukian meukawen ka sikureueng poh aneuk, memang kayém karu hana pernah kucre. Sabab jiceumeuru teulatée mubaki le aneuk, palah le bu teunoe kubloe hareuta, kuboh gata. Ceumeuru teulatée mak, pijuet ureueng. Hai meugoe lam pruet geuh. Ceumeuru teulatée mubaki le aneuk, ureueng karu rumoh tangga, ka hana neumé. Sabab até karu hana laén ubak jih. Palak le bu, teunoe kubloe hareuta. Ureueng palak-palak amphon leupah teuga, palak le likot teuga. Teunoe kubloe hareuta, gara-gara Ibrahim bloe honda barô, wai kèe pernah na pikir tanoh jeuet kubloe. Tabloe honda. Nyan teunoe kubloe hareuta. Nyan hai meutuah bèk sagai-sagai tacre ureueng inong. Nyan keuh jih mak, ureueng jameun trok bak tingkat nyan. Bèk salah teumpat teumanyong di geutanyoe. Nanggroe Aceh nyoe mak, andai kata ilakèe tuka ngon provinsi laén limong boh, 10 boh, na teuka hebat that Aceh mak. Bèk na gaman. Nyang keujeuet bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang lupa kepada sejarah. Ataupun bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang tôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri. Nyang bansa paleng mangat. Islam kalau na bak nanggroe laén, bak keunoe Aceh lé. Nyang peutama Islam geupeutreun di Mekah. Akhirnya u Madinah, hana geuteurimong di Mekah, geupeukeumbang Madinah. Nyang keulhèe keunoe Aceh. Teumasok di Aceh, nomor sa teumé Islam gohlom na bak provinsi laén. Masa nyang peutama Islam di Aceh, Rasulullah. Kiban cara geupeutama geukirém syuhada ahli bait 100 droe. Ketua rombongan Said Muhammad At-Tibai. Pat geuduek bak nanggroe Peureulak, Aceh Timu. Said Muhammad At-Tibai nama geujak keunoe Aceh, keuluwarga Rasulullah geumé aneuk saboh mantong sikula TK. Geuboh nan Ali Al-Mu'tabar, Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar sidroe rayeuk, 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 rayeuk beliau nyan. Watèe rayeuk Ali Al-Mu'tabar nyoe geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum, beunama Putri Tan Sri ataupun Putri Tan Syirnui, nyan na kitab bak ulôn tuan. Na bak ulôn tuan nyoe ka geucok lé silèe nanggroe, geujak fotokopi. Ahli geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra, diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah ulama yang pertama lahir di Aceh, keluarga Rasulullah. Ho sidroe ho rayeuk-rayeuk beliau nyan. Geujak lakoe asèe hana dudoe. Geuduek lakoe jamoe, mak han pajoh jamoe. Mulia that Said Maulana Abdul Aziz Syah. Watèe umur beliau ka dewasa, ka jeuet ulama Aceh, geupeudeuh Islam bak nanggroe Aceh nyoe. Gohlom na bak provinsi nyang laén. Pajan teudong Islam, abad keu-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi. Lôn ulangi. Teudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe abad keu-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi. Teudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Soe nyang peudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Lapan droe keuturonan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keupada bansa Aceh nyoe, geutanyoe nyoe, mak. Wajan tapiléh geuchik hana pernah geuseumbahyang. Wajar tapiléh keuchik hantom peunah muphom masalah agama Islam. Wajar tapiléh keutua pemuda mabök sabu-sabu. Wajar tapiléh keutua pemuda mabök gelek. Wajar tapiléh ureueng inong geutanyoe hantom peunah seumayang. Di ureueng inong, wajar geupiléh lakoe nyang hana muphom masalah agama Islam. Sangat tidak wajar, hadirin kaum muslimin. Aceh nyoe cukup mulia, mi dan ayah, tabanding ngon nanggroe-nanggroe laén, hadirin kaum muslimin. Nyan Aceh jameun. Nyoe jinoe lôn peugah bak droeneuh mak. Bèk lé taneuk gisa agama Islam thôn 45 keunoe u Aceh bak 2014. Malèe jameun mantong hana tapita lé mak. Malèe thôn 69 tapita 2014, hana tapita lé malèe. Bèk tapita. Nan teungoh mi malèe jameun, mungken mak-mak lôn tuan muphom teuntang malèe jameun. Malèe kamoe jameun baroe jih, tingkat linto barô woe bak rumoh dara barô, sibuleuen ka geuwoe gohlom geujak pajoh utama. Nyan linto jameun. Na nyang 3 buleuen geuwoe bak rumoh dara barô, 3 buleuen geuwoe gohlom geujak pajoh utama di rumoh mak tuan. Bèk lé takheun pajoh utama, muku lipéh gohlom geujak pajoh habéh di rumoh mak tuan, nyan malèe jameun. Meunyoe mak tuan geuwoe keudè lam jurông lagèe nyan, meulintèe geujak keudè meureumpok lam jurông, nyan meunyoe kon tuan trok lam parék meulintèe surô likot, nyan ban malèe jameun. Malèe that. Peue lom meulintèe ditreun dari rumoh jak manoe, jak tuan geuh dari yuem jak seumayang, nyan meunyoe meureumpok bak yuem lhèe uroe geuwoe rumoh mak tuan, jak tuan, nyan malèe jameun. Ka lagèe malèe jameun. Ulôn tuan teuingat linto barô jameun sidroe na mak meuri, geumeukawen lam duson. Ulôn kota. Makanan lam kota ngon lam duson beda, jih hana saban. Jadi ka lhèe malam iwoe linto barô hana ipajoh-pajoh, bu rumoh pajoh bacut teuma sagoe pingan. Kheun dara barô, "Bang, maklum weueh that até." Ka lhèe malam geuwoe eungkôt pangan, eungkôt pangan jidok kicap meunicok, hana jiôh até, maklum hék bukan makanan keudroe. Nyoe seupôt nyoe neupajoh bu bang gula, na leupah belacan u, lima belacan dipaéh u lingang. Hantom peunah dideungoe linto barô lheueh mawé nyang belacan dipaéh u lingang, keucuali lam duson daerah Jeunieb, di daerah uleue keudeh. Makanan jameun. Di linto barô bak peugah di dara barô rasa-rasa jeuet dan bukon malèe kupajoh dua boh. Neupajoh bang babeh belacan nyang keudroe, nam boh geupeuduek keudroe. Imak na keubah keudroe laén nam boh tu neupajoh tieng bak dapu, bèk yo-yo neupajoh. Hana pajoh linto, icut niet belacan di ho bak sagoe. Di ateueh poh 1 malam rupanya di linto barô nyan meuhé di pruet. Ka sakét pruet, latèe linto. Bak keubiet mangan belacan meunyoe teuma kareuna malèe, nyoe hana jeuet pajoh. Daripada pajoh belacan nyang geubri lé mak tuan keudroe laén, leubeh gèt kucue dan mak tuan keudroe lam dapu teuh. Linto barô nyang ka timoh akai brôk. Dibeudôh lam seupôt poh 1 malam di u baju-baju keudéh u dapu, jak raba tapajoh belacan mak tuan. Rupanya diteumu bak dapu meudilok lam pajoh. Ban dilok lam pajoh belacan, meureugam di belacan ban nam boh. Lheueh meureugam belacan ban nam boh linto barô, jaroe dipeukumang hana jeuet lé, dipeucôb hana jeuet lé. Ka meukabom lam pajoh belacan jaroe. Lam até linto nyoe nyang ka ceulaka. Nyoe geuteupeue lé mak tuan poh 1 malam tacôb belacan geuh nyan cukôp malèe, pat ka lheueh lam pajoh nyan tacôb até. Pat kupéh bacut nyoe sigoe péh bacut, peututoe jaroe, belacan dipeupoh lé. Tinggai mak tuan lôn na geutôb reunong, na bacut batèe, pat geupeututoe bacut nyan. Iraba, iraba, iraba lôn hana teujalok bacut mak tuan geuék bak binéh dapu. Mak tuan inong. Imak tuan inong na umu ngon 78, ka igoe meusineuk dalé babah ka lagèe buha lagèe garuh. Mak ureueng tuha hana igoe gantong mi. Peuruséh lagèe abah lusong abah teuplong. Di linto barô bak ilaba-laba batèe nyan lôn meujulok jaroe na abah mak tuan, ipike lusong reunong. Bak ilaba keuneuk ipike lusong reunong, jingklot linto barô meuimpék dipajoh belacan bak keuh dua lhèe inci disèe keu mak tuan, dipajoh belacan. Pajoh belacan beutôi jaroe teusebut, mak tuan geuklik keuneuk teupeu droe ka batuk kèe deuh ka maté ku pajoh. Aneuk jalan meulintèe nyang poh. Imeulintèe mai teupeu tuan sang di mundum lé yue peudeh pisang lé rindu, oh, ma, cukôp iyai kèe. Keupeue kujak péh keu tuan meupajoh belacan, indroe kupeugah meucén kèe nyoe dah. Hana lé sang tuan kèe ka tinggai keu. Nyoe nyang mangat taplueng widi di bèk teupeu lewat gampông. Taplueng widi nyan keu leugoe. 20 manyam kueh jeuet baru pajoh belacan, lôn ék tapôh lam kuasa. Alah, nyan taplueng lé hai. Iwoe dari Pintoe Barô rumoh deh, brat that neumula, nyan baju nyan linto jameun mak. Nyang keujeuet beda takheun tapeugisa agama jameun keunoe. Malèe thôn 74 tapeugisa keu 2014, ha, sele mak. Linto jinoe kadang malam phon hai tapeusép tamah ié manoe mak. Malam phon. Penting keu lagèe Hai ka lam kawén kai bapa. Nyang keujeuet mita peuke Aceh hana droe lé nyang beutôi nyang kon. Ragu-ragu masalah agama. Toh contoh. Nyoe lagèe-lagèe aneuk-aneuk gadih deungon aneuk muda jinoe, mungken cara-cara itamong agama keunoe Aceh hana teutuoh lom. Bahkan ka tadeungoe aliran sesat bermacam cara. Nyang gohlom taturi sesat dan aliran mereka ikut-ikut. Nyoe contoh. Aliran sesat tamong keunoe Aceh mak, nyang peutama lewat pesantren-pesantren terpadu nyang trok keunoe. Nyang keudua lewat tayangan-tayangan filem nyang tanonton-nonton tiep malam jinoe. Lewat rumoh-rumoh sikula, guru-guru sikula barô keunoe. Nyang lôn tuan lakèe meu'ah. Contoh, miseue adik-adik nyang inong ngon umi-umi ataupun abu nonton filem sinetron malam. Hebat that cerita filem sinetron, sedih, memang sedih mak. Tapi sinetron A ngon sinetron B beda. Dah sinetron A. Di sinetron A, cerita Islam, miseue. Sidroe aneuk gadis berbusana muslimat lam filem. Sidroe aneuk muda berbusana muslim lam filem. Keutika keuneuk mumat jaroe aneuk muda lam filem dikheun aneuk gadis, "Bang, sabar dulu, kita belum nikah, Bang. Memang ka göt that bak filem, bak sinetron A. Bang, maaf, saya tak bisa bersalaman dengan abang karena kita belum nikah, Bang." Nyan lam filem. Ureueng nonton teuhi meunan kah beuh, meunan kah jok contoh lam filem beuh. Sinetron B ka menikah. Trok teungku kali, trok saksi, trok segala-gala keunan ka pernikahan, akad nikah. Lam filem cit. Akad nikah pura-pura. Aleuh meunikah pura-pura, meumeuwa-wa, meucom-com teuk. Neucit tanyong sigoe bak ulama nyan peue nyan. Nyan peue sah. Mugreb-mugreb dipeungeut teuk. Maka filem sinetron-sinetron laén mak neukalon keu contoh cara-cara jih, tapi bèk neuiman. Nyan pelecehan agama Islam beuh. Pelecehan agama Islam. Nikah pura-pura. Meucom bibi. Oleh nyan abang kita belum nikah, belum siap berjabat tangan. Nyan pura-pura hai mak. Tapi meunyoe meucom, meubiet-biet, tepat-tepat nyan biet-biet. Nyan pura-pura, nyan dibuat ranan mak jameun ada negara di nyoe ka tiga ka ada akhlak. Nyang keujeuet ulama Aceh mak pakon hana seunang keu keputusan huköm nyang na bak geutanyoe, pakon hana seunang. Seunang mak sampai kiamat donya. Ulama Aceh tapi. Contoh. Agim teuingat lé mak. Agim sidroe ulama kiai Agim di Jakarta. Beliau tiap bulan puasa watèe sahur na ceuramah Agim. Ceuramah nyang geudidik aneuk gadis, aneuk bintang filem geupeugah lé Agim. Sehingga jinoe Agim hawa teuneuk bak TV, TVRI hana lé deuh pakon karena kesalahan Agim menentang dengan hukum yang ada di Indonesia. Hukum Indonesia tidak dibenarkan kawin dua. Agim geumeukawen saboh treuk baroesa. Pakon geumeukawen, Agim mantong muda dan ganteng, ureueng na péng dan sidroe ulama, wajar geumeukawen saboh treuk. Karena beungéh peurumoh tuha Agim dipeuék laporan sehingga Agim diperdosa dengan hukum yang ada di Indonesia. Tidak dibenarkan setiap TV yang ada di Indonesia, tidak dibenarkan Agim ceramah di TV, seluruh TV yang ada di Indonesia. Karena kesalahan dengan hukum yang ada di Indonesia, hareuem kawin dua boh. Ka. Jadi, Agim hanjeuet peureutôh lé lam TV karena kesalahan dengan hukum yang na di Indonesia, Agim geumeukawen dua boh. Tapi sementara Ariel, Ariel muphom, ah? Ariel, Ariel di meu'en porno diperkosa lunte saboh. Pocut nan nyan, lunte Aceh diperkosa. Ji diperkosa. Diperkosa sidroe aneuk gadih tanpa nikah, dipeutamong bak HP-HP. Setiap aneuk SD, SMP mandum diteumé kalon Ariel neumeuzina ngon lote. Didrop Ariel baroesa, tamong penjara siat. Ka lheueh dihukum, ka lheueh disidang. Ariel lepas daripada penjara, selesai. Tapi Agim tiep malam, Ariel tiep malam jeuet deuh bak TV, dimeulagu-lagu, dimeunyanyi-nyanyi mak. Bahkan seumayang uroe raya Ariel dipeudeuh, Ariel na jak seumayang uroe raya. Sedangkan Ariel, sedangkan Agim bak Islam han jeuet deuh lé gara-gara kawen hukum Islam. Ariel nyang peugah asèe mantong jeuet deuh. Maka ulama-ulama mak di Indonesia nyoe le that-that hana seunang keuputusan hukum nyang na bak negara geutanyoe, hadirin muslimin. Nyang keunan bidaya, tanyoe reuloh that-that. Nyang gohlom tapeugah sesat teumpat aliran nyang laén-laén lom. Sesat teumpat aliran i rumoh geuchik na, i rumoh lôn tuan na, i rumoh teungku imum na, rata rumoh na mak sesat teumpat aliran. Nyan soe keuneuk jak droe, mungken nyan aliran sesat jeuet droe. HP hai mak, penting donya akhirat, HP. Kadang-kadang aneuk tanyoe di Malaysia jak sikula sideh. Mak sakét inoe di Bireuen, ta SMS Malaysia, pinjam péng gob 2 juta euro aneuk keunoe WhatsApp. Alhamdulillah, deungon na HP aneuk nyoe ka trok diwoe. Gurèe geutanyoe tu Blang Bladeh sakét. Itamong SMS tabeurangkat laju. Ulôn tuan malam meuninggai u Banten, tuan dakwah di Jaleue. Itamong SMS lheueh dakwah tuan beurangkat laju, poh 4 malam trok. Karena na HP mak, lôn teupeue u Banten meuninggai. Beuklam tamong telepon lom bak ulôn tuan, tamong SMS. Abon di Pidie mak meuninggai, Abon Mukhtar Menteri Abu Ibrahim geuwoe bak Allah, beuklam watèe geumpa, beuklam di teungoh sa. Bunoe teupeukubi, geukam teumiyueb bunoe ka gadôh ulama Pidie teuk Abon Mukhtar. Itamong SMS beuklam Banda Aceh ulôn tuan. Padahai di rumoh sakét, Fakinah meuninggai beuklam. Itamong SMS, alhamdulillah, HP nyoe penting.